Non first half pathu ponbom ahut jasemet Karbi Anglong Morning Star FC lapen Mumbai Kenkre atum nanata egor egor chipi ponsi non pathu ponbomlang lapen first half jutjelang. Corner den. Kadokave aphan isi ning arong meme alam abirta ke lapu heno. Non ladak KASA ground along non Karbi Anglong Morning Star lapen Mumbai Kenkre atum pathu ponbomlo. Bonseta latum kepathu kelang mesen pen ajok. Aphrangsi a-goal ke Morning Star atumsi choponlo. Mumbai Kenkre atumsi Karbi Anglong Morning Star aphan a-goal piponlo. Bonseta non pathu ponbom, pathu ponbom, first half along kethek keponlong ateng pulo tangte Karbi Anglong Morning Star atum kachitingpik lapen kethekpik ajoine alanglitum goal ni an chitu pon chuetlo, lasi non amat ke Karbi Anglong Morning Star atumsi hai ponbomlang. Lapen non het jong seta achas seta lo goal ketha puthotji. Lasi khela langmevik. Nanglitum kadokave ta labangso khela ilitum Karbi Anglong Morning Star FC, Karbi Anglong amen pen kepathudun ke labangso I-League along ke aphrangsi kepathudun longchenglo, kepathudun longcheng angbong seta non amat ke first half along a-goal pen hai ponbomlang. Morning Star atum chitingpik ajok alanglitum goal ni chituron ajok alanglitum a-goal pen chephai pondetlo non amat. First half along aphrangsi ke Karbi Anglong Morning Star atum henlo goal kechocheng. Laso apot ajok Karbi Anglong arat lapen ladak kelang atum anta ani dipdip si do. Bonseta kepathu atum kethekser lapen kachitingpik ajoine alanglitum a-goal chitu ponthusi ako goal ni an pi ponthusi non ke a-goal pen chephai ponbom. Lake Morning Star FC atum kepathu ningve langmevik lapen chitingvik. La kadokave Karbi Anglong arat aphan atum longme kevanji aphan bor-ipiklo. Non amat. Karbi Anglong Morning Star FC atum a-goal pen hai ponbomlang. Lapen non alanglitum si bor vanbomlo. Bonseta angtan anatthu bor damji. Mumbai Mumbai Kenkre atum kechengsi a-goal thap ponlo, bonseta Morning Star FC atum kachitingpik lapen alangtum kethek munak ajok alanglitum alom sever apor seta goal ni an chitu pon pusi non Karbi Anglong Morning Star FC atum a-goal pen chiphai pon bomlang. Lapen non hejong Mumbai Kenkre a-players atum asap o kachingdoi mate force kakhela ajoine alanglitum yellow card ta chu ponlang. Lasi khela lang mesen. Lapen khela ingsap chin nasi non pathu pon bomlang. Kelang armu chitopik gallery lapen alang alongtin kangni nangji adim anta monit si ingni thip long. Laso pen ajok live kedamji aphan asap o net katora do, bonseta nanglitum kadokave adak atur pen un-an pen nanglitum aphan nangpachini pon bompo. Makan, makan, boleh gol, people. Non amat kepathu langmevi, lapen samjin pensi kepathu pon. Bor ke ni masi pe ko ma kali. Aur padang ni khas pe. Mumbai Kenkre atum non Morning Star atum bor pon bomlang. Bonseta Morning Star FC atum defender kethek ser ajoine ball aphrang nathu nangturphit. Khela lang mesen. Karbi Anglong Morning Star FC atum hai pon bomlang. Oi, 50 yards! Mali ta, an kilo memang nai. Di, kilo, Morning Star pu alam si vang mati tum ta. Lang lo. Morning Star pu ini si vanglo nang ele le Night Star ta. Uji. Sombong satu lang di ko. Amen si Morning Star chong de khela kanong vi mun ke bang yo. Ano. So. Chilade, chilade. Karbi Anglong Morning Star FC atum pen non corner thur ponpo. Goal! Oh, again, again! Alala! Morning Star ke lo te chatting. Chong ko yo na yer ko te na dung nom ta. Ho, gunti ta pek plot. Oh, kita kena ki khelo por pi le pi. Yo. Oh, gunti ta na jo pa. Khela ho na, boya lo. Blue color jersey abang ke Karbi Anglong Morning Star FC atum lo, lapen green color ke Mumbai Kankre atum lo. Lasi non amat ke blue color atum si, blue color jersey kachingthang atum si non amat ke ball longpon bomlang. Hello. Itu kok baju sini. Gila, jujilan ko to reri. Diphu asor puli ma. Diphu asor puli lo. Halang to, ilomso dolang. Ilomso dolang ti. Hello. Network meme polo.